Than thangare baba bai. Iko than nai di, tam nai di, than tamno nai than. Iko tamno nai o. I tamno nai tong khe thani. Na phai re bono. Phung kaham jotono no hani hai lamsok piro ta kaisa kwtal vlog o tabuk phungni noita tamwi tongo tini, tini simi phungo tuition tongo am bagwi tuition painai vlog chengkha. Kaisa student phungo porinani phaijak hwnkhe phungo pori rohorkha emne salaijak tini phungo phaidi hinwi sajak am bagwi tini phungo phainai pori rohorkha hwnkhe aswk duita duita batch khaima glak hinwi teisa sarigo khai rijak kha ang jotono ek logi o. Tuition pora change wngnai tabuk. Buphai thaka tabuk ang kisa toilet. Abo khe ani mama ni teisa 150 baja seri charna hinwi 150 khakdi hinwi sai rohorkha bono wng di thangwi tongo bo. Ei koching 150 borok yango thai tongo thas thas khe. Ei norok bwthai nuhuri mankha na. Ei kotor kotor wngjak. O bwskangni rogo ani mama no 150 baja bai mai charnani. Teno kari ayang ta thani mar da phera. Ei. A buphango naidi uko bubar bo thas thas khe kwbangma bari tongo. Aphuru le bubar kaisa se bari tongo. Tabuk le bubar kwbangma. Ei papa thangjak khakna hinwi nini banda. Iko buphangni bo. Tabuk khe aswk thwnglai akolai mairok chalainai thwi bachama se. Ani mama waisibani khajigwi bini dara bai kwlai talka robonjak iko. Talka kotorma khe robonjak. Kharmijak hwnkhe twi thanda bai phulwi kisa mihimwi rimani a twi botol bo phulwi tongo bini kwpalo. Kharmijak ani mama. Tuition time wngna naikha chwrairok swkang swkang phailai nai kabaddi thwnglai pho. Hinkhe borok thwngmani kisa naitok phaikhe tang time bo wngya kho hwnkhe ba thwnglai tonglai khe. Borok bo thwngwi armajak hwnkhe. Yang baranda o khe Glory bai, Glory ta Glory bai ani mama achuklai nahar tongo bini dada song thwngmani nai tongo. Iko yongla phaikha yongla. Lajak tongdoro Gabriel phaijani. Phaidi Gabriel phaidi. Kwpatwi, kwpatwi, kwpatwi ni jaga. Tang kwpatwi, kwpatwi, kwpatwi hinwi thangsa. Yakung kapi kapi de. Kwpatwi, kwpatwi. Kwpatwi, kwpatwi. Agin hama thapa khe Joseph ni. Joseph le, kabare, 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 kabare. Hama thapa khe bin le. Takhe tuition nok paikha, soya dam tokha, ma dialogue rwi tong. Yang khe ani mama khai ko bini dara gari chalwi tonglaio. Talka robonjak khai. Bai khe o putla subuinai cheptajakno swnamwi tongo. Siyon khai bini yong, bini yong mano bamjak. Ai bini yakung tola hapjak. Langkhan ta chalok di. Gabriel bo phai sok paikha tabuk hwnkhe iko. Bini amani ukologo huijak tong. Belai sutuio pen wngkho hwnwi nai rigana kanwi ri rwkhai. Tamo wngjak tongkho. Kok khlaijak. Yang phare. Yang phare teisa kaham khe khana yang phare. Mano. Salo. हम तो दीवाने दीवाने तेरे दीवाने हैं दीवाने। Thanai khe Siono bai Dara bai Gabriel hwnkhe swkang swkang thangbai. Bye bye. Bye hindi bo. Motom khaidi, motom khaidi. Motom khaidi ba. Motom khaidi bo. Satta tamwi tongo, ma khe mai chai paikha. Naisingma le pubo mui mangso thaising paina hamani kisa sa chalaigena hinwi. Tai chini nokni hinkhai ongkhorwi thangkha. Tini program tongo hinwi thangpaikha saring train. Mama iko yango se nana iko nai sosoi. Ei, yango sosoi iko iko. Ih, Dara mutri saka. Yang se. Yang yang hap. Dada. Tamjani bo songkha. O mayo rwgwi simi se rwnale ma ba tok bukur do. Ba aluk rwi rwkjak tok bukur. Tujumai or khuda phantok bwtwi mungsa songjak. Tok bukur mungsa songjak ang khe tok buhan songna tabuk. Tabuk khe ko risum thaini piyaj thaini twi phaikha mangso songna hinwi hasing hwnkhe chini yango tongo. TV naitwi twi tabuk ang songgrana tei nogo twi ma wachi baino chokha chok khe hui wngkho lepai kwlangjak. Hasing aswk se khurui mano haiphano aswk baino kam chaloknai. Tabuk hwnkhe iko noita dosta mui tongo. Mai chai paikha ani mama bo mai chai paikha tabukno hwnkhe super o suti ri rikha bo haino hai. Hwnkhe obo khe ang carpet boina kha o jaga o ta kaisa omo tongo tuition porinai bagwi obo thangno hwnwi boinai mani obo o jaga bojak tongmani chuki o hwnkhe obo kaisa boina hwnkhe obo bo carpet se hwnkhe ba omo kono rwjaya aro ma songkha agi obo rwjaya khe chumui rok thulaio hwnkhe o bisina tola se bojak hwnkhe ang naui nai oro boi ri rikha. Tamo hwnwi sokok ma mano waisa khe nupur sokogo waisa. Tabuk hwnkhe dosta tamwi tongo, ani mama thukha, muthurwi rikha, gunda songwi rikha, hinkhe ang bo TV kisa nainai thusinai. Bokhorok samani mar wngwi tongo haino bokhorok pura aswk haikhe sai tongo ekdom pura bokhorok sai tongo ani ekdom bokhorok sama mar wngwi tongo. Am bagwi tini aswk bokhorok sai vlog khai manliya, tension bo kwbangma, kisa diporo thun hinwi thukha ta tini. Ang khai thuma tisa haino hai ani bwsa kwlainai tisa ani tension se bokhorok se tongphlai phaijago. Ang khai no ekdom tamoni sasinai tabuk, ang ekdom kisa khe thamchi tongnai borok se. Hwnkhe tini ni vlog norok nai ar najale ang saimano, haiphano comment khai sadi, jotono no hor kaham.